мавсими пахта имсол дар водии Фарғона чӣ хел пеш меравад? барои ҷавоб ба ин савол бо деҳқонону чинакчиёни Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Тоҷикистон ҳамсуҳбат шудем. бо супурдани пахта мана пулаш намегӯянд. хай ҳозир худо шукр ҳосил наст. вале ҳамаашон руған медиҳанд. душвории асосии пахтакорони ҳар се кишвар паст будани нархи пахта аст. мисол ҳоло нархи 1 килограмм пахта дар Ӯзбекистон аз 6500 сум то 9500 сум аст. деҳқонон мегӯянд ин нарх хароҷоти онҳоро намепӯшонад. агар ба камиаш 12000 сум мешуд, хуб мебуд, гуфт деҳқоне дар суҳбат бо мо. дар сафҳаи телеграме ки беш аз 20000 деҳқони ӯзбек аъзои он аст, шикоятҳоро аз нархи пахта ва муносибати кластерҳо ё ҷомеаҳои коркарди пахтаро дидан мумкин аст. ҳар саҳар бо умеде ки дар бораи нархи хариди пахта ягон маълумоти расмӣ дода мешавад, ба шабакаҳои иҷтимоӣ медароем ва ҳавсаламон пир мешавад. тамоми рӯз вақтамон нохуш буда барои кашидани нақшаи корӣ ҳам ҳайрон мемонем. ва гумонам вазорат ва дигар раҳбарон мунтазиранд ки президент дар бораи нархи хариди пахта чизе бигӯяд. ин андешаҳо 18 октябри соли равон дар сафҳаи озоди телеграм навишта шудаанд. аммо нархи пунба на танҳо дар Ӯзбекистон арзон аст, балки дар кишварҳои дигари минтақа низ ҳамин ҳол дида мешавад. деҳқонони вилояти суғди Тоҷикистон низ аз нархи пасти имсолаи пахта норозиянд. ана ҳисоб кунед ки 1 кило пахта, 1 тон пахта мо 6 сом монда ҳозир. 2 тон пули пахта ҳам ту чиқим шудагӣ. 500 сум 1000 сум фоида мемо ҳамо фоида намемонад. погиза деҳқон минусанд ҳозир. деҳқони қирғиз Зафар Отаҷонов гуфт, имсол нархи пахта дар Қирғизистон хеле арзон шудааст. ҳоло 65 сом мегӯянд. ин нархи хуб нест, мегӯяд ӯ. акнун ба гуфтаи бисёр одамон ҷанги давомдошта ба пахтакорӣ ҳам таъсири сахт расондааст. пахта нағз набуд, вале ба ин нигоҳ накарда талабот ба пахта кам аст. зафар бо оилааш дар ноҳияи Қарасуви вилояти Ӯш ба кишоварзӣ машғул аст. пештар хели тухмии саюз ва Ӯзбекистон кошта мешуд. аз ҳар гектар ба зиёдаш 30 сентинерӣ ҳосил гирифта мешуд ё не. солҳои дигар 10-15 сентинерӣ гирифта мешуд. ин чунин маъно дорад ки аз ҳар гектар як тонагӣ пахта ба даст омадааст тамом. пас аз соли 2010 тухмиҳоро аз чин меовардагӣ шуданд. ман ба он шавқ кардам. мо кӯшиш кардем ки маълумоти чиниро бо Google тарҷума карда пахта корем. соли аввал хуб буд, 50 сентинерӣ гирифтем. дар ин ҷо як замини дигар доштем ки 67 сентинерӣ дод. ин ҳосили мислаш дида нашудааст. дар аввал 3 баробар зиёд шуд. соли гузашта жола зад. солҳои пеш аз ин замин то 74 сентинерӣ ҳосил мегирифтем. аз рӯи маълумоти вазорати кишоварзии Ӯзбекистон дар мавсими имсола дар вилоятҳо ва ҷумҳурии Қароқалпоқистон наздик ба 2 миллион нафар чинакчӣ пахта мечинанд. имсол ба чинакчиёни водӣ чӣ қадар музд дода мешавад? оё онҳо аз ин нарх розиянд? аз худашон мепурсем. биз ҳар бир килограммимизга 10 сомдан ба ҳар килограмм 10 сум медиҳанд. сарвари коргоҳи Зафар худаш пахтаро мебарад, бармекашад ва халтаҳои моро меорад. шароит хуб аст, бад нест. 10 сум нархи хуб аст. нархи хуб. 100 килограмм чинам дар як рӯз 1000 сум мегирам. ин Саида Каримова чинакчӣ аз Тоҷикистон мебошад. 10 сол боз тирамоҳ пахта мечинад. ба гуфтаи вай имсол ба пахтачинон каме беҳтар музд додаанд. пеш якун арзон 50 дирам 40 дирам буд. мана ҳозир худои шукр 1 сом монд. мана онда пахтаи чинда гаштем. борон набурад мо ба ҳамиҳо коргари ҳамиҳо акунде ҳар рӯз. ҳосилои мо чинда дода гаштем. ба гуфтаи Муаттарахон Усмонова чинакчӣ аз Фарғона, як пахтачин дар Ӯзбекистон нисбат ба Қирғизистону Тоҷикистон музди бештар мегирад. имсол худо хоҳад 150-160 кило пахта чидем. давраи чинаки якум 1500 сум дод. ҳоло 1700-1800 сум медиҳад. пулро дар вақташ медиҳад. 100 кило зиёд чинед, 1 кило равғани пахта илова карда медиҳанд. 4 сол аст ки дар соҳаи кишоварзии Ӯзбекистон низоми кластерӣ
گروهی ساخته شده است. بنابر مقاله‌ای که در گازیته ازبکستان نو چاپ شده است، به شرافت آن پخته زراعتی فایده‌ناک شده است، نه ملامت‌آور. در مقاله همچنین گفته می شود که حال و مهنت مجبوری در پرورش و غنوچین پنبه برهم داده شده است. اما بنا به یک پژوهش که آزاد لیگ در اول اکتبر نشر کرد، کار مجبوری به تاریخ تبدیل نیافته است، چنان که ازبکستان نو نوشته است. از آزاد لیگ: بیایید به این جدول پخته‌چینی چشم اندازیم. کلانسالان نظم می دانند که در زمان شوروی درباره در یک روز در کدام ولایت چقدر پخته چیده شدن در روزنامه و تلویزیون معلومات می دادند. گرچند در جدول گفته می شود که این برنامه پدرتی است، جدول نشان می دهد که در عمل غنوچینی پخته در زیر نظارت دولت می باشد. دهقانان از دشواری سیستم کلاستری که پختکار، فروشنده و بافنده را در یک گروه جمع آورده است میگویند. همه بندهای شهرنامه‌های میان خواجگی‌های دهقانی و کلاستر بسته شونده تنها به فایده کلاستر، قریب 99% به سود کلاستر. این دهقانی اوشی نیز اندیشه های همکسبش را از ازبکستان درست می شمارد. فکر نمی کنم که آنها راضی باشند. میگویند گندم میکاریدن و یا برای چاروا یونشقه بهتر بود. اگر پرسم چرا، میگویند که پخته کش کنم دولت میگیرد. در ما این طور نیست. ما میرویانیم، پول میدیم، شما میگیرید، اما همه خراجات به دوش ماست. در قرغیزستان دهقانان از اندازه زمین آزادند. دهقان میتواند در زمین خود یا کرایه اش هر زراعتی که خواهد کشت کند. حاصل را هم با خواستش میفروشد. 2 سال پیش 1 کیلوگرم پخته 120 سوم بها داشت. در همین وقت ما 2,200,000 سوم فایده گرفتیم. سال گذشته آن 75 سوم بود. بعداً پس شده رفت. نرخ امساله را نمیدانم. اگر آن از 100 سوم بالا باشد، دهقانان هوسمند میشوند و پخته میکنند. اویله آتاجانوف ها امسال در 6 گکتار زمین پخته کاشتند. با گفته ظفر امسال باید بیشتر از 35 تن حاصل گیرد. زمین هایی که ما کار میبریم بیشتر از مردم است. ما آنها را با پول میخریم تا 3 یا 5 سال. با پیش پرداخت. این پخته بار شده را به کجا میبرید؟ به کارخانه میبرند. پس از آنجا یا به چین یا ترکیه برده می شود. آنها حق ما را میدهند. چرا؟ این همان قاعده است که در ازبکستان است. آنها در زمستان پیشکی تخمی پول میدهند، دارو میدهند. ما با آنها همکاری میکنیم. یک روزنامه‌نگار تاجیک که نخواست نامور شود میگوید در تاجیکستان مجبور کردن به پخته‌چینی با راه‌های نرم وجود دارد. وی گفت که در تاجیکستان عهده‌داری کشت پخته به دهقانان با چنین سیاست سختگیرانه به مثل ازبکستان اجرا نمی شود. اما به دهقانان پیشنهاد میکنند که در 50% زمینشان پخته کشت کنند. براستی واژه پیشنهاد را می شود به آسانی به واژه طلبات تبدیل داد، میگوید روزنامه‌نگار خوجندی. در همین حال روزنامه‌نگار گفت که دولت کشاورزان را هوسمند کرده به آنها تحفه ها می دهد. عبدالحافظ محمودوف دهقان تاجیکستان امسال زمین کرایه کرده پخته کشت، اما از بی‌آبی پخته اش نروید. حاصل دهقانا نقض نشده، پخته بی‌آب ماند، آب نشد، نبرآمده. زمین استاد است، به خال یخل جواب. جرماکه کدیم وایم جرماکه شد نکی. کم آبی وایم نشده وای سال. کاشته بوده مانده برافت. آب وای آب نشد نبرآمد ماند. اجازت نداد اول باید سانه نشدن بعد مجبور کارتون گفت یگان چیز. به مثل تاجیکستان امسال دهقانان قرغیز نیز از نرسیدن آب رنج میبرند. عموما پختکاران هر سه کشور مشکلی های زیاد داشتند. دشواری عمومی در آن است که نرخ اشیاء خام پخته عمیق نشده است و نرخ غیر رسمی که گفته می شود خیلی ارزان است.